Tshaj no los muab coj tawm rau nraum zoov lawm na. Peb cov kwv tij Hmoob mas txhob li no na. Tsuag me nyuam sib nyiam ces cia sib yuav na. Tus ntxhais tsis kam mus los lawv yeej ntiab ntiab ntiab, lawv yeej muab rub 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 rub. Lawv muab zij kiag lawm na, niam tais zij na. Tus vauv quaj kawg nkaus. Lawv tseem hais no. Me loj los peb yuav tau los lawm ces peb kuj ntshaw kov kom cas nej tsis pub nej tsis caum peb yeej ntshaw kawm li no peb kuj ntshaw kawm cov toob kas kawm. Nej tsis caum peb nej txawj caum kuv cov tu siab nej caum niam lawv tus lawv tus ntxhais no kuv mas kuv cia siab tshaj rau niam pob tsuas. Tiam sis mas yog yuav coj no ces siv ib tug txiv neej tuaj tso. Alo, tuaj, nim no dab tsi mas kuv hais no na, niam poj tsuas lawv thiab cov me nyuam tuaj coj tus nyab rov qab ces ob tug me nyuam quaj quaj tsis kam mus ces yog li no niam poj tsuas peb coj rov qab ces ua koj peb yog txiv neej cov coj cai ib tug ncej neeg peb yuav nej, nej yuav peb yog peb yuav thiab lawm. Lus los tshab tau tas li qaib tag lawm, yog nyob ntawm koj xav ne, yog txiv neej xav na mas luag tsis tas lus. Tam sim no los yeej muab rub los mus no ces nrhiav ib tug txiv neej tuaj yaj nkaus koj kom peb muaj plaub na. Ntawm koj mas kuv tsis hais os, Tsuas, nyob ntawm koj tias yam li tias koj thiab kuv yog, kuv koj teb, koj yuav teb tus ntxhais kuv coj los rau kuv neeg lawm no ces kuv yuav tiag tiag no mas yog li no niam poj tsuas los yog muab cia ua cov me nyuam muab tos rov qab no mas kuv tias yuav tos rov qab no los tus peb cov txiv neej yog yuav ntsib koj tso seb koj tau tau ntawm koj li cas mas yuav muab mam muab rov qab yom yog. Mas peb yog yuav los ces peb tsis kam li os. Tsis yog kuv kom tuaj lav yog tuaj hais tias, yog niam poj tsuas coj mas kom pom lawm lub qhov muag tias lawv coj lawm mas hnub no tsis muaj dab tsi rau peb yog zoo siab na yog mas peb tsis xav ua lus na. Mas coj los sawv daws nrog peb pom tias peb twb coj los lwm qaib tag lawm peb yuav tiag tiag, tuaj coj rov qab no los kom sawv daws nrog peb pom thiaj li hnub no tsis muaj. Tus nas tsho daj no yog nws txiv na, tus tub txiv na, hu mus nrog yawm txiv sib tham. Qhov nws koj mas tsis kom tuaj lav, kuv tias kom nrhiav tus txiv neej tias paub lus tuaj tias peb twb coj koj tus ntxhais los kuv nyab lawm tiag tiag yog, tab sis mas nej ho tsis pom zoo ces muab coj rov qab no los kom lawv nrog peb pom mas nws hnub thiaj li na yog, kom zoo siab na yog, sawv daws pom sawv daws paub thiaj li na yog. Ib tug ncej neeg mas tsis yog tias thiab yuav los tsis yog peb zij tsis peb chua na, sib yeem los na. Yog mas, yog Tsuas, yog los mas, yog los mas, yog los yog los. Qhov nws koj yog lus tshaj Tsuas. Yog los yog los yog los Tsuas, peb cov txiv neej ces yeej hais li koj hais xwb los mas. Yog mas. Tus nyab yeej quaj quaj thiab tab sis lawv yeej hais ntev dhau thiab. Yog los yog los, yog los yog los qhov nws koj los. Yog los yog los Tsuas, qhov nws koj los mas. Kuv tus me nyuam, kuv tus nyab, kuv tus nyab thiab kuv tub quaj quaj na, tsis kam qhov no kuv hais na na. Yog los mas. Yog los yog los Tsuas, qhov nws koj yog lus tshaj. Yog los mas, qhov nws koj los cawm lo lus koj los Tsuas los. Thiaj noog los no. Yog los yog los Tsuas mas, tseem yog li no mas, kuv tus nyab quaj quaj thiab, kuv tus txiv quaj quaj na mas qhov no kuv thiaj tias, ua cas no noog koj ua txiv koj Tsuas, yog li no me nyuam sib sib pom zoo mus quaj ne, yog muab rub rhe lawm, tsam ib ntsis hnub nyuaj koj tus Tsuas na, nyuaj siab na. Koj txiv thiab, koj txiv thiab, txiv hais li na, nyab. Txhob coj koj mus, peb yuav tau koj los ces koj nyob koj, tsuas hais yog lus koj, koj txiv hais yog, yog lus ces hais koj txiv hais li yog. Lus tag no koj, yog lus tsis muaj cai rov qab lawm. Ces li tsuas yuav li tsuas lus no xwb na, nyob ntawm nej xav xwb na. Tsuas tias yog koj quaj ces kam mus ces peb tsis tham los, thiaj los yog peb tus tuag los yog peb dab os, tsis no na. Nej yuav peb ib tug los peb yeej xav kom tau neej tau tsav, peb yuav nej ib tug peb ib tug xav kom tau neej tau tsav. Tuag los yog lawv neeg os, ciaj los yog lawv neeg os, nej tuaj los yeej tsis tau rov qab os. Tes mus peb twb tuaj tua tham tas. Li cas los yog peb tsis, yog peb tsis ua, yog peb mus los, peb yeej txhawj tshaj, peb twb yuav, peb yeej pom zoo nej nab tsav tsis tau peb thiaj yog lus. Yog kawg. Koj txiv hais, zoo nrog me me, yog tsis kam nyob ces tuaj txog ces tsis ploj. Koj txiv hais, yog tus ntxhais tsis kam yeej nyob xwb no ces tuaj kos. Koj txiv hais yog lus, txawj mus yuav lawv los yog txawj yuav yus lawm yog. Koj txiv hais twb yog lus na, hais peb cov laus peb siv txog cai. Mas yog tus ntxhais npau taws lawm na. Ces koj coj mus koj ib tug koj mus yog nyab yog coj mus ib ntsis chim siab muaj teeb meem, ua teeb meem rau peb. Mas tsis yog tias li peb cov laus no peb yuav ua luaj yog ib ntsis ces nyuaj siab peb sawv daws yog. Mas zoo nkaus li koj ib tug tub yog koj twb yuav mus yuav lawv tos los thiab yog. Yog li no, yog lawv txaus siab yuav yus lawm, yus zoo siab tshaj lawm thiab. Yus noj nceb yus taug cav li lawv hais yog. Yog li no lawv tsis ntshaw lawv tus ntxhais tsis rov qab kuv kuj tu siab lawm me tub. Yog lawv kuv kuv txiv kuv lawv zoo siab tshaj lawm. Ua peb cov tus ntxhais los lawm ua lawv caum rov qab ne. Tus nyab los muab thauj ib yam thiab, kuv nyiam xav qhov no zoo zoo xwb na. Peb tsis pub yuav, peb tsis nyiam nej, peb yeej nyiam nej nyab, muab thauj na. Hais kawg tab sis mas peb mam hais rau nej. Nws tseem me thaum xwb nws tsis tau txawj dab tsi nyob tom tsev, kiag los yus tsis txib ces nws yeej tsis ua, yus xav tias tseem me me sib puav nws loj zog kom nws paub tab. Me thaum 13 xyoo yog tseem me. Peb tau hais ces nej li cas thiab, tab sis peb tam sim no peb twb muaj ib tug rawv nyob tom nej twb rawv tuaj thiab, peb twb tsis ua cas, twb me me thiab peb twb tsis hais. Los ces nws nrhiav nws ces twb luag siab yam ces kab tshaj sib yuav tau lawm. Ua leej twg los koj ntawd ntxiv lawm. Yog ua ntxiv kuv ok tshaj kuv ntshaw no tshaj yog. Koj tsuas ua li tsuas hais peb yog hais koj ncaj tsis ncaj lawm ua niam poj tsuag ua tau kawg poj tsuag. Mas peb hlub koj, yog peb tsis hlub koj tsis xav yuav koj nyab tub tso los peb yeej tsis qheb qhov rooj peb tsis lawm qaib los tso peb tau cai Hmoob dab pom na. Peb yeej tsis tso neeg txhob txhob mus ntsib niam ntsib txiv qhov rooj. Me ntxhais koj txiv ua li cas peb nrhiav neeg tsis tias lawm peb yuav qhov tseeb tiag, tau no yuav peb thiaj poob meej. Tag li no lawm tshuav qhov twg thiab me tub, yog peb ho koj kaum ntxiv ib ntsis ces me nyuam no mus tus ntxhais ces ho npau ne, yog li no peb muab tso nej coj kiag lawm tus ntxhais npau tag no yog li no. Thiab hnub no mas nws xav nws lub siab os, lwm hnub ces nws ho pauv thiab xav lwm lub siab kawg pas thiab tsis zoo tuaj ces thaum ntawd ntxhais ces coob yuav txiv na, ua peb tsis kam kov li cas ntsis hlub peb lub siab rau yus. Ua li nej hais no thiab ua li tsuas hais no yog qhov tseeb tseeb. Me nyab, me nyab, koj hais rau ib, koj hais rau ib, koj tsis nyiam peb nyob los?